Sjen wie dit is. Ja. Ik tink Hendrik. Of Harm. Sil dy oare ek even sjen. It waait echt hiel hurd. Hey, sjoch, der komt dy oare ek oan. Ik tink dat dit Hendrik is. En Hendrik is fan Elsje. Alwin. Nee, net te En Harm is fan Richtsje, in Tjalle. Ja, dat is Harm. Hey Harm. Dat is fan Richtsje. Tjalle. Even witte wie de baas is. Hendrik en Harm. Hey hè. Hide and seek. Hendrik. En Harm. Oh my. Oh my. Hey. Goeie. Hendrik.